frá Amarillo þá fórum við inn í Caprice Canyon þjóðgarðinn sem fyrir sunnan Amarillo vegna þess að mér langaði til þess að sjá buffaloa, vísunda. Bisons, það eitthvað sem okkur langar endilega að sjá? Jú, hann vildi endilega sjá þetta vegna þess að þetta var eini staðurinn held ég allavega á svæðinu ef ekki bara Ameríku þar sem að villtir bisonar eru. Og við erum rétt komin inn þegar við sjáum bara hjörð buffaloa eða vísunda. Og ég ríki í það að taka myndavélina upp og þrífótinn og stilla þessu öllu saman og Ásdís var nú ekki alveg í rónni með þetta og hélt sig í smá fjarlægð og ég lofaði henni að hoppa á hjólið ef að hjörðin myndi nú fara að koma nær. Ég var svona stundu svolítið pirruð að hann sá alltaf eitthvað betra og betra, fleiri bísona og betra umhverfi og hann ætlaði einhvern veginn aldrei að hætta þessu. Fyrir mig var þetta eiginlega svona tilgangi ferðarinnar inn í þennan þjóðgarð var þar með lokið en buffaloen fékk ég að sjá. Og verandi í Texas þá þýðir ekkert annað en góð steik. Það það sem býður okkar núna. Stórkostleg náttúran opnaði algjörlega faðm sinn í þjóðgarði sem heitir Palo Duro. Þarna fannst mér verða ákveðin vendipunktur á ferðalaginu hvað náttúruna varðar. Bergmyndanirnar sem þarna birtust okkur gerðu okkur bergnumin í orðsins fyllstu merkingu. Frá Amarillo þá fórum við áfram vestur og komum þar að svokölluðum Cadillac Ranch sem Cadillac garður. Og það voru listamenn, Ant Farms sem þeir kölluðu sig, sem komu fyrir árið 1974 10 Cadillac bílum. Á þessum árum frá 1974 hefur náttúran séð að vinna á þessum listaverkum en mér fannst gaman að sjá þetta. Stuttu seinna komum við að Route 66 Midpoint sem miðja vegu af Route 66 og það var á svona gömlum þjóðvegi og auðvitað urðum við að fara þar í gegn og fá okkur kaffi og hitta aðra mótorhjólamenn og svona. Þetta var svona ákveðin upplifun að koma þarna. Og má vel segja á landamærum Nýju Mexíkó og Texas þá skynjum við bara strax mikinn mun. Og við komum inn í Santa Fe og vorum þar í 2 nætur. Það var svona eina af okkar svona stærri upplifunum á ferðinni. Okkur leið svo vel að það. Það var svona spánskt Mexíkóskt stemning þarna og okkur leið alveg afskaplega vel að það. Á allavega hingað til þá held ég að þetta standi upp. Mér finnst að það hafi verið mikil upplifun að koma hérna til Nýju Mexíkó og koma í þetta andrúmsloft sem hérna þetta suður-ameríska, spánska. Þetta svo mikil breyting frá öllu sem ég hef séð í Ameríku hingað til. Þegar við förum frá Santa Fe, þá hjólum við alla leið til Bluff í Utah sem eru yfir 500 kilometrar og við vorum með vindi í fanginum og rigninguna allan daginn. Ég held að hitastigið hafi farið niður í 3 gráður ef maður rétt. Og ég náttúrulega bara búin að klæða mig í allt sem ég átti og regnföt og slíkt en það bara dugði ekki til. Það lag hún í skónu og ég var orðin rennandi blaut í skónum og fyrir resta þá stoppuðum við nú á veitingahúsi og fengum okkur næringu og ég fór bara úr bússunum og varð að vinda sokkana sko.
Gat nú fengið einhverja lánaði hjá Kristjáni og svo bara í plastpoka ofan í skóna og áfram. Það eru fullt af náttúru undrum þarna á leiðinni og við fórum meðal annars inn í þjóðgarð sem heitir Valley of Gods og gengum þar og mynduðum og slöppuðum af. Á leiðinni frá Bluff til Monument Valley þá stoppuðum við á bensínstöð og þar var maður sem fór að tala við okkur af þegar við vorum á mótorhjóli. Og hann fór að benda okkur á stað sem heitir Gooseneck eða gæsahálsar. Sem var líka algjörlega stórkostlegt og við höfum ekki vitað af þeim stað áður við komum þarna. Árfarvegurinn hafði greypt sig svo niður í gilið þarna og þetta var allt svo stórt. Víðátturnar eru svo óbóðslegar og áin hún hlykkjast í landslaginu og búin að greypa sig niður í fjöllin og mynda svo mikil gljúfur og þetta bugðaðist þarna allt en það var líka bergið sjálft. En þarna kom einhver dökk, grár litur fram og grjót og steinar. Ég á mjög erfitt með að lýsa þessu Þetta eru hlutir sem fólk sem að ferðast á þessum svæðum má ekki láta fram hjá sig fara. Eftir gæsahálsana þá fórum við að svokölluðum Mexican Hat. Þar eitt stórt grjót, sennilega 50-60 tonn, sem upp á tindi. Það fullt af náttúruundrum þarna á leiðinni og ég man sérstaklega eftir stað sem heitir Horseshoe Bend sem stórkostlegur. En síðan var ferðinni heitið að Monument Valley. Þessi þjóðgarður, hann inn á landsvæði Navajo indjána. Navajo-indjánar telja 300.000 í dag og stærsti þjóðflokkur í Norður-Ameríku af frumbyggjum. Þessi þjóðflokkur hefur í raun og veru lögsögu yfir þjóðgarðina. Og þetta ein af stærri upplifunum ferðarinnar. Við féllum hálfpartinn bara í einhvers konar trans yfir þessari náttúrufegurð sem þarna var. Frá Monument Valley héldum við til Antelope Canyon og fengum leyfi frá bóndanum á staðnum til að fara inn í sandsteinsgljúfur á jörðinans. Og þegar við gengum inn í þessi gljúfur, þá voru þau sumstaðar aðeins axlarbreið. Og það var ekki aðeins gaman að ganga þarna heldur líka að bara strjúka bergið og finna áferðina. Þegar við komum úr þessari skoðunarferð þá tek ég eftir byssubúð í verslunarmiðstöð. Og ég álpast þarna einhvern veginn inn og sé að þetta ekki byssubúð heldur þetta skotæfingastöð. Og ég tók eigandann tali og hann sagði mér það að þarna geta allir komið og æft sig að skjóta hvaða byssu sem Eina skilyrðið var að þú væri orðin 11 ára. Our biggest priority is safety. We want to show everyone that you can be a responsible gun owner and experience, shooting machine guns and sniper rifles and, other types of guns, but also be safe and have good recreation. It is part of the American culture. I own a lot of these guns myself. But then, of course, it's not just for hunting purposes. We do believe that in America that it is for defense as well.